Olè, bravo, bravissimo, gira, dili bravo, non fino a Milano torna, non smettere di correre, bravo, fermati, non dire niente, tienilo lì, trattieni, lo trattieni e glielo rubo. Olè, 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 guarda è un maneggione quello lì, una roba, non lo so, io guarda sono da là, ho visto la gabbia, che poi per truare il cazzo, sta a, Calvenzano, non lo so, ah no, nell'Odigiano, nel Bergamasco, è a Cremona, mi ha tolto lo strozzo, lascia stare, non c'è nessuno, io ho trovato su Inter, Calvenzano, è lì vicino a Cremona, è lì vicino a Cremona, è lì, Calvenzano, no, Calvenzano, no, Calvenzano, ma non l'ha mai fatto, mai visto, mai visto, gira, gira, mai visto, spino dadda, almeno qui da me non l'ha mai visto lì, ha fatto solo l'obbedienza, portamelo qua, bravo, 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 tienilo, è vicino a Calavaggio, Bravo, bravissimo No, ma che noi abbiamo fatto, seduto a terra, gira, e c'è c'era no se ce n'è una se ce n'è una bianca se ce n'è una bianca vedi quattro fuochi basta fermati che colore può cambiare adesso fai un giretto e passi via vicino a me senza fermare, gira ma io ho contato veramente tre puttane passa vicino a me no, di lì, devo prendere questa cosa qua, su di qua Gesù Maria Vergine, torna di qua e ce l'ha a lei bravissimo bravo, bravissimo bravo, bravo non spaccarli i denti gira, gira spaccarli i denti non spaccarli i denti ne sai quanto è mandare in direzione con il telefono? non mola cascina, non lo so adesso non mi ricordo il nome io gli ho detto come faccio ad arrivare dai taglialo adesso eh adesso fermati quando lo lascia adesso lo lascia mi attiglia la mano sotto la pancia quando lo lascia fai un passione la pancia è di dietro eh alzali un po' il culetto avvindialo dall'altra parte alzalo alzalo davanti alzalo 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 stai giù con la schiena e stai fermo stai giù con la schiena io? si? si, piegata un po' stai giù con la schiena te eh stai giù, stai giù stai giù con la schiena sta, oh fuori fuori, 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 brava